Wetin happen? Drink your coke na. Ha! You go drink am? Na me? No, I no dey. I no wan drink coke. I'm not in the mood to drink coke. Oh, you are not in the mood to drink coke. No, I no dey. Drink your coke. Drink, drink, drink. Na you need am pass me. Ah, this news, e touch, e get where e touch for my body. Like I should drink it, abi? Drink your coke na. Oh boy, this guy sef don die. Jesus! Ha! Ah, they say wetin happen? I hear your shout for me, sir. Wetin happen? This guy don die o. Amen. Hey! They poison am o. Oh. Ah, hey! What kind of life is this now? What's all this rubbish now? Why people dey poison person now? Why would you even poison somebody? Ah. Ah, man, this life, eh? Nobody to be trusted. Ah. Ah. Oh. Don die. Don die. Hey, oh. As I dey like this, peace dey worry me, I swear. Ah, take am easy now. You no relate to the person now. Eh, but, ah, I dey come, I dey come, I dey come. Na wow. Eh? Na so people just dey die like fowl. Life wey no long again, they still dey poison person. Which kind thing be this? This guy don die. He don die. Ah. Eh? People get mind o. They just dey poison your fellow human being. Poison. Like, people are just heartless. I don't understand. Like, people are just heartless. Abeg, take your phone. This kind news no good this afternoon, abeg. Ah, this go just dey go dey poison person. Make I do small coke. Take comot this thing for my body. Ha! Life wey no long again. They still dey poison person join am. Ah! Eh? Ha! Madira o. Wetin wey person no go see? Eh? Wetin happen? Drink your coke na. Ha! You go drink am? Na me? No, I no dey. I no wan drink coke. I'm not in the mood to drink coke. Oh, you are not in the mood to drink coke. No, I no dey. Drink your coke. Drink, drink, drink. Na you need am pass me. Ah, this news, e touch, e get where e touch for my body. Like I should drink it, abi? Drink your coke na. No worry. You no dey drink, abi? I'm not drinking. Okay, I understand you. Ah, wait, wait. No, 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 no. I no understand this. This thing, I no understand. Wetin happen? I no understand. No, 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 no. I no understand what you dey try. Wait, are you? No, no, no. Like, am I thinking that you poison it? Hey! No, no, no. Talk am. Hello. You don poison am. Me? Trust nobody. No be one person dem don kill am say you don die now. Diziano, you say me poison your coke. Hello. If you say I don't trust you, good. If you say I trust you, good. I cannot come and trust somebody and go to heaven on time. Wait, wait. Even if I poison coke sef, wetin? Even if I poison your coke, wetin I wan gain? Wetin you wan gain? Person wey kill that guy, wetin you wan gain? Hey, this one touch me. E touch you. As e touch you, na him touch you. I dey come. This one na me I poison your coke. Iyeme. Diziano. Eh? Madira o. Diziano, you throw away your coke. Ah! Nigeria, una well done. Ah! This one serious o. Jesus! Well, e no concern me. Na your money, no be my money, no be me buy am. God knows my heart. You no kuku get anything wey I go say I wan kill you. Ha! Wow! But eh, people wicked sha o. Eh? Dey kill your fellow human being. Ha! See, if you like, put your something down, either your food or your drink, you now go out and come back and start drinking. So I come put down, you just poison, you just die anyhow. See, if you put something down and you come back, you trust the person, you don't trust the person, and you don't take it. It's either you finish it before you go, or when you go, or when you come, don't do it, you don't take it again. You see?